لاباس؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى نلقاكم كلكم لاباس. مرحبا بكم في مطبخ فردوس. بونجور ا توس، بيانفيني سور ما شين كويزين فردوس. اليوم ان شاء الله جيت باش نقدم لكم اللوبيا كما تشوفوا. Aujourd'hui, je viens faire avec vous le plat d'haricots blancs, comme vous voyez en sauce. اللوبيا تنبغيوها بزاف بزاف، والاكثريه في البرد تنبغيو هذا البلا هذا، تيعجبنا. C'est un plat très très bon qu'on aime tous, grands et petits. تنتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تلايكيو وتابونيو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. تبعوا معايا. J'espère que cette vidéo vous plaira. N'oubliez pas de liker, de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir toutes les notifications. Je vous remercie et restez avec moi. دابا غادي ندوزو للمقادير ديال هاد اللوبيا ديالنا ان شاء الله. Pour cette recette d'haricots blancs, il va nous falloir les haricots blancs trempés dans l'eau, comme vous le voyez, et bien rincés, 750 grammes à peu près. غادي نحتاج كيلو الا ربع ديال اللوبيا. اللوبيا هذه رطبتها وحيت منها داك الماء وغسلتها مزيان كما تشوفوا. كما قلت لكم كيلو الا ربع تقريبا. ان اونيون بيان ايمانسي. نحتاج بصله كبيره مشلضه على هذا الشكل رقيقه. une grande cuillère à soupe d'huile d'olive et une grande cuillère à soupe d'huile de table. معلقه كبيره ديال زيت الزيتون ومعلقه كبيره ديال زيت المائده. une grande cuillère à soupe d'ail. معلقه كبيره ديال الثومه محكوكه. الى 2 grandes cuillères à soupe, une de coriandre et une de persil. 2 معالق كبار، وحده ديال المعدنوس وحده ديال القزبر. une tomate bien râpée. وهنا مطيشه طريه محكوكه كما تشوفوا. une cuillère à café de curcuma, une cuillère à soupe de tomate concentrée, une cuillère à café de gingembre, une cuillère à café de sel, une demi-cuillère à café de poivre et une cuillère à café de cumin. Et là, il va nous falloir une cuillère à café de paprika. Donc là, nous allons passer à la cuisson. وبالنسبة للتوابل، هنا غادي نحتاج معلقة صغيرة ديال الخرقوم، هنايا معلقة كبيرة ديال مطيشة ديال الحك، معلقة صغيرة ديال الخرقوم، معلقة صغيرة ديال الملحة، معلقة صغيرة ديال الابزار ما كاملاش، معلقه صغيره ديال الكمون، ومعلقه صغيره ديال التحميره. دابا غادي ندوزو البنات للطياب ان شاء الله. دابا غادي ندير داك الزيت ديالي ان شاء الله. Maintenant je vais mettre mon huile dans ma marmite ou dans la cocotte. تقدروا ديروها في الكاميله ولا حتى في الكوكوط. انا تنديرها في الكوكوط باش تطيب في ساع. je vais mettre mon oignon. دابا غادي ندير البصله ديالي. غادي ندير الثومه. je vais mettre l'ail. Je vais bien remuer l'oignon et l'ail dans l'huile. غادي نشحر مزيان هذيك البصله وهذيك الثومه. دابا غادي ندير المطيشه المحكوكه ديالي.
Maintenant, je vais mettre ma tomate râpée. Maintenant, je vais mettre mon sel. دابا غادي ندير الملحه من بعد البزار. Ensuite le poivre. Ensuite le curcuma. من بعد الخرقوم. من بعد التحميره. Ensuite le paprika les filles, puis le gingembre, من بعد سكينجبير، ومن بعد هذيك مطيشه ديال الحك. Ensuite ma cuillère à soupe de tomate concentrée. Ensuite je vais mettre mon persil et ma coriandre. دابا غادي ندير القزبر والمعدنوس، ما نديرش كلشي. Je mets pas la totalité. Ensuite je vais mettre mes haricots blancs. دابا غادي ندير اللوبيا ديالي. دابا غادي نمرق هاد اللوبيا ديالي. Maintenant je vais mettre l'eau dans mes haricots blancs, à peu près 1 litre، تقريبا واحد الليتر البنات، باش تطيب على خاطرها. صافي دابا غادي نسد عليها تقريبا واحد الساعه، عاد غادي نرجع معكم ان شاء الله. Je vais la mettre à cuire pendant à peu près 1 heure et je reviendrai vers vous. صافي ها اللوبيا ديالتنا وجدات. Nos haricots blancs sont prêts. المرقه ديالتها تجي خاطره وزوينه. La sauce de nos haricots blancs, comme vous voyez, elle est épaisse. انا درت داك القزبر ومعدنوس لي شاط ليا اللي خليته قبيله. J'ai mis ma coriandre et mon persil que j'ai laissé de côté tout à l'heure. Je l'ai mis au milieu pour donner un peu plus de goût. Vous pouvez l'accompagner de viande hachée ou de poisson, de ce que vous voulez. C'est un plat très délicieux, très bon. تقدروا ترافقوه مع حوت ولا مع كفته مشويه ولا لوبيا، تتبقى دائما زوينه مع اي حاجه تجي. تنقدمها لكم بالصحه والراحه والعافيه، وتنشكركم بزاف، والى الفيديو الماجي ان شاء الله. Je vous remercie et à la prochaine.